Avannaata Qimussersua 2017 aprilip aallaqqaataani Aasianni ingerlanneqassaaq. Kalaallit Nunaanni qimussertartut kattuffianni siulittaasoq Mikkel Jeremiassen Arctic TV-miit suliap killiffianik paasiniaavigaarput. Tassa Aasianneeqqamiunga aaqqissuisut qimmersassaallisiorsikkut killiffissioqatigisimavagut. Tassani pilersaarutigut marsip naalernerani marsip 29-ani meeqqat Avannaata Qimussersuarnissaat taavalu inersimasut aprilip aallaqqaataani qimussersuarnissaat. Tassa tamaviaarullugit ingerlareeruttulerpugut. Kisianni tassunga qaammatit marluinnanngornerani killiffiit, qanoruna, suut tamarmik pissusissamisut ingerlasutut oqaatigisariaqarput. Soorunami ataasiakkaaqarpoq qulakkiigassanik, kisianni ataatsimut isigalugu piareersarnerput ajunngitsumik oqaatigisariaqarpoq. Aasiammiummi? Aasiammiut piareersarnerat ataatsimut isigalugu ajunngilaq, kisianni oqarnittut ataasiakkaaqarpoq, siusinnerusukkulli aallartereersimasariaqaraluartut soorlu aningaasanniarnerit eqqarsaatigalugu. Kisianni taamaakkaluartoq kingumut samminnata, siumut sammilluta, qaammatit marluinnanngorput, taava tassa taakku tamakku eqqaassanngikkaanni piareersarnerit aamma angallannikkut eqqarsaatigalugu iluatsittussatut isikkoqarput. Taanna angallannermut tunngasoq nassuiarnerulaarsinnaaviuk ukiut tamaasa taanna aporfiusarmat? Meeqqat siulliuteriarukkit. Meeqqat 2013 maani Ilulissani siullermeerneqarnerani peqataasartut amerliartuinnarnikuupput. Taamaammat tassa tamaviaarussimavoq kattuffimmiit pingaartumik politikerinut imaat angallanneqartarnerisa isumannaannerunissaa meeqqat. Soorlu angallatit akuerisat tassani eqqartorpugut. Taannalu ippassaq kulturimut naalakkersuisoq ataatsimoqatigivarput. Neriunartoqarpoq, massakkut pilersaarutigaarput, pilersaarutigut niunngippata meeqqat Sisimiuniit Uummannap imaluunniit iluatsitsinerpaassuunut Upernaviup eqqaamiuaqqat aamma ilaanissaat pilersaarusiorparput. Oqaatigiuminaakkallarpoq meeqqat qanoq amerlatigisut, kisianni tassa isumaqarpunga kisittut tunniussinnaasarput ullumi tassaavoq 20, 30-llu akornanni meeqqat peqataaffigineqarnissaat naatsorsuutigaarput. Inersimasut eqqarsaatigigutsigit taakkua peqataasartutoqqat peqataaqqinnissaat soorunami ilimannaannaavoq, aamma taanna siunertaralugu sulivugut. Tassa Sisimiuniit taava Upernavimmut. Kisianni aamma 2008 taanna qanoq qimussinnik tallimanik useqarsinnaakkaluartoq kisianni Tasiilaq Qaanaarlu aamma naggataat tikillugu taakku ilaatikkusuttuaratsigit maannamut iluatsinngisatsinnik. Kisianni tassa unitsitassaaneq taanna aamma anguniarpoq. Maannakkut oqaatigineqarsinnaakkallarpoq inersimasut qassit peqataasut, kisianni tassa aamma naatsorsuutigaara qimussit 30, 40-llu akornanniinnissaannik oqaruma piviusarsiussasoq. Anguniunnerit ingerlanneqalereerpaat imaluunniit sumut killippat taakku? Anguniunnerit tassa maani Ilulissani ammarneqartartut taakkua februaarip naanerani marsilluni aallartilaarnerani siulliusaramik. Taava tassa tassanngaanniit marsip qeqqata missaani ullut 14 taakkua naammassereersimasarput anguniunnerit. Tassa naatsorsuutigaara marsip qeqqani kinguaassiuunerpaami anguniunneq kingulleq pisimassasoq. Taava tassanngaanniit qimussit qasserpiaq peqataassanersut nunarunnaarsimassaaq. Aningaasanut tunngasortaa qanormita inissisimava? Tassa aningaasat oqarnittut aamma soorlu kommuni eqqarsaatigalugu tapiisarnermikkut aamma allanngorterillattaarlutik pinikuupput, arlaatigut soorunami nalimmassaarniarnerit tassuuna unammissalernartuaannarput. Kisianni tassa aamma ammalooqqilluta kulturimut naalakkersuisumut ersarissaaqqippugut ima pisariaqartittagut eqqarsaatigalugu. Kisianni aamma aningaasaliisuugut allat imatut oqarlutik pisortat kisiat isimallutiginagit. Aningaasaliisuugut allat eqqarsaatigalugit aamma tapersersorneqarnerput annertuvoq qujanartumik. Tassa aamma una qimussersuaq imaannginnami avannaamiut kisimik piginngaat. Kisianni inuiaqatigiit tamatta pingaarput. Ila taamaalluta aamma nalinginnaaleriartorpoq qimussertarfiup avataani, qimussertartuarfiup avataani aamma aningaasaliissutit nassaallattaartarluta. Kisianni tassami aningaasaqarneq angallannerup tungaatigut taanna assorunarnerpaasarpoq, taanna misiliutissaanngilaq ersarissorujussuuvoq. Iluatsitsilluarisilu. Qujanaq. Ilulissat qatserisarfiat ukiuni marlunngulersuni meeqqanut sammisaqartitsisarput tallimanngornerit tamaasa. Tamannalu meeqqanik soqutigineqarluarpoq allaat ilaatigut peqataasut 20 tungaanut amerlassuseqartarlutik. Uani ilanngutassiap aallartinnerani takussavarput tallimanngormat meeqqat qatserisartuaqqat sammisaqartinneqarneranni pulaarnerput. Uanilu sungiusartut tassa ikuallattuusaartitsinermi ajutoorfimmut apuullutik siaarsisut takussagatsigit. Atagu malinnaaffigeriartigit. Qatserisartuaqqat qangamita aallartissimappat. Holdleder Hans Nathanielsen paasiniaaffigaarput. Taakku eqqaamanngilakka, ukioq ataaseq sinnilaareerpaat, allat siullermik paarinikuuaat, taamaattumik paarinissaarummat uanga tigumilernikuuakka taamatut qatserisartut junioreqqat sammisassaqartillugit unnukkut. Qanoq soqutiginartigiva? Aappaatigut ilinniutaavoq, holdlederit soorlu ilinniarsimasuulluni, aappaatigut aamma ilinniagassat ikaliartortarami, tassani naak suliassaat taasinnaagaluartoq. Inuit soorlu ukua qatserisartuaqqat aqunnissaannut ilinniutaasorujuugassat. Qassiukannertarpa taamatut qatserisartuaqqat peqataasut? Tassa tallimanngornikkut assigiinneq ajortut takkuttartut, ilaanni sisamaasarput, ilaanni qulit sinneqartarput, ilaanni 20 tungaanoortarput. Ullormiit ullormut, tallimanngornikkut peqqutaasarput qassit takkunnersut. Uani isiginnaarpagut siaarsisut tassa ikuallattumut apuullutik qatserinissaminnut piareersartut. Allanik sutinneqartarpat? Tassa aamma allanik soorlu allatulli uani qatserutaasut illorsuani atortarparput pujorsiortilaarlugit inummut ujaasitillugit. Aamma taakku misigisarpaat pujorsiortut. Qanoq sunniuteqarpa siunissamut, sianussat eqqarsaatigalugu imaluunniit illit nammineq taamatut ingerlatsisartutut, qanoq sunniuteqassamaarpa taamatut qatserisartuaqqanik peqarneq? Tassa aappaatigut iluatinnartorujuupput ukua amerlanerit immaqa arfinillit arfineq-marluk tungaanoortut aalajaattuugamik unitsiinnarnissaat assut. Unitsinnissaat uanga nuannarinngilara assut sammilluni nuannersorujuusarami. Arfininngorneq januaarip ulluisa 21-iat unnuk Kulturisiorfik pisarnertut Qaqortumi aaqqissuussat amerlapput. Aaqqissuussat ilaat peqataaffigineqarluartut isiginnaalaassavagut. Aningaaserivipput Grønlandsbanken pisarnertut ornigarneqarluaqaaq. Tassani aamma eqqumiitsuliortut suliaqaatigalutik suliarisartakkaminnik saqqummersitsipput. Tassa Grønlandsbank ammatipparput. Assigiinngitsunik sammisaqarpugut. Eqqumiitsuliortut assigiinngitsut inuit sisamat suliaminnik saqqummiupput. akiginiaatigalutik. Taava assigiinngitsunik suliaqarput, ilai qalipakkat, tassa assigiinngitsunik suliaqarput. Meeqqat pullartannassinnaapput, refleksit, milluartarissat, safteqarlunilu imeqarpoq, taava tassa kulipiinnaqarpoq inersimasunut taskillu. Taava ilanngullugu aamma iluatsillugu netbankeqanngitsunut, netbankimik ilinniartitsisivugut. Periarfissaqarpoq ilinniartigineqarsinnaalluni nammineq misilillugu computerikkut iserlutik. Taava oqaluttuarilaarlugit periarfissuunersi, soorlu nuutsitsisinnaapput, regninginik akiliisinnaapput, taava gebyrernatik. Ilanngullugu aamma soraarnerussusia taakkua imaat nunatsinni atuutileqqammersi. Taavalu aamma qangali soraarnerussusiaqarsimagunik taakkua takusinnaanngorpaat suut toqqortut qanoq amerlatiginersi, sillimmatik suut piginerlugit. Tassa assigiinngitsunik periarfissat taakkua imaat. Taakkunannga ilinniartigivagut. Sooruna netbankimik ilinniartitsigissi? Atorneqanngippallaarpa? Atorneqarpoq, kisianni aamma suli atuisut amerlanerisinnaapput. Aamma siunissami suut tamarmik elektroniskimik ingerlagaluttuinnarami. Ilikkartareeraanni pingaarami. Ilinniarnissaminnik inuusuttut qinnuteqassagunik pinngitsoornatik massakkut NemID-qarput. Allakkatigut pajuttarunnaaraluttuinnarput soorlu ukiumut årsoversigtit. Avatangiisinut ammigutsitsinnginnerinissaq piniarlugu. Tassa taavalu aamma massakkut periarfissaavoq atorniarsimagaanni aggerluni atsiinngikkaluarluni netbankikkut iserluni elektroniskimik akuerillugu isumaqatigiissut taanna atorniarnermut isumaqatigiissut. Tassa sunut tamanut atuleraluttuinnarami pitsannerigami taava ilikkartariiginnaraanni. Assut inigasaannguatsiarpusi unnuk manna. Aggiakkaassuseqarluartoq-soruna? Ja, aggiakkaassuseqarluarpoq. Ukiut tamaasa ineqarujussuartarpugut, massakkut immaqa ikinnerulaarpasippoq. Kisianni ineqarluaannaavittarpugut aamma meeqqat inequnartarnermut pullartamik tuniorluta taava nuannaajallallutik pisarami. Nuannertukuluusarput taava massakkut aamma Anders And iluatsillugu atorparput meeqqat nuannaarniassammata. Sooruna inuit taama banki soqutigitigigit? Tassa aningaasaqarnertut immaqa aamma soqutigisaramik, taavalu immaqa ilai ulluinnarni isertorujussuusarput kisianni aamma ineqartarput iserpiarneq ajortunik, iserpiaavinneq ajortunik tamaanga. Taava immaqa aamma takorusuppaa iluatsillugu qanoq isikkoqarnersoq. Nutaanngornikuugama aamma ukioq manna immaqa aamma iluatsillugu takorusuppaa. Taamatut kulturiutis ukiut tamaviisa taamatut ingerlatsisarpusi? Ukiut tamaviisa taamatut ingerlatsisarpugut, ineqartorujussuusarpugut. Qanoq igivigit kulturisiortarnerit? Nuanneqaaq, takusinnaavara aamma illoqarfitsinni imaat ornitassat nuannerunarrappasittorujussuupput. Kisianni tassa uagut ammavugut maani taava sulivugut. Nuannerunaqaaq, nuanneqaaq aamma ajunngeqaaq. Soorlu assersuutigalugu qassininngaanniit qassinik maaniissavisi? Arfineq-marlunninngaanniit arfineq-sisamat tungaanut ammavugut. Soorunami taava uagut suliartiaarneruvugut piareersaalluta. Imaattortitsisarpugut aamma, apeqqutit assigiinngitsut eqqiviniartitsisarpugut taava eqqortunik amerlanerpaanik akisimasut arlaannik eqqigassaqartilaarumaarparput. Grønlandsbank aperisimavaatigut aapparalu Grønlandsbankimi suliatsinnik saqqummersitsisinnaanersugut suliutigaluta. Aatsaat misilipparput illup iluani suliaqarluta saqqummersitsiliutigaluta suliaqarlunga. Aappara qiperujusartugami taavalu uanga titartaariarlunga qalipaanialuttarlunga. Misigisimavugut ilorrisimaartorujussuulluta. Taavalu inuit aggiasut amerlanermik takunnittut allanik piginngilara, uu, kaa, ingassaq, ilumut. Meeraqarpoq, meerarpassuit iserneranni malugivara. Tupigusorrattut suliannut ima eqqarsarnarluni maannakkungaa suliarinngikkutsigit makku kingulissatta ilisimanavianngilaa qanoq iluseqartoq immaqa. Peqqinnitsinni nuisikkusoqaagut qanoq isikkoqartarpa, qanoq qalipaateqartarpa. Pinnguarneq tassani pivarput. Suliaq uannut oqimaannginnami. Titartaaginnariarlunga qalipaasussaagama ajunngilaq, ingerlalluaqaaq. Taamatut suliaqartarnersi iluaqutaasarpa? Ila, ila iluaquterujussuuvoq. Uanga meeraallunga isiginnaartarnikuusakka, aatagigaluara Napasumi sanaluttoq, immaqa ataataga sanaluttoq, nunaqqatikka titartaasut qalipaasut aallutassatuarput, Maannakkut isiginnaarnikuusakka ullumi titartaganngorlugit piviusunngortissinnaanngorsimavakka eqqaamanerani. Imaappoq 70-ikkunni silattorama isiginnaartagakukka ilaa maannakkut puttussuullutik taamatut saqqummerput. Iluaqutigisarpisi taamatut unnuk kulturisiaq? Taamaappoq iluaqutigisarparput, taamaammat tuniniaajutigaluta saqqummersitsivugut, taava iluanaarnarpoq. Saniatigut inuit perusuttut tunissutissanik piserusuttut. Immaqa imitsittarpugut, imaattumik sanagitsi pisiarissavarput taava. Suunuku illit suliarisarigit? Tassa uanga ilikkarparput, aappara qissialerisarami qiperuilluni. Taava uanga isumassarsiortalerama qiperuinnarnagit aamma imatut sananeqarsinnaapput qissiat. Aasaanerani sakissama umiatsiaa atorlugu aallartarpugut sissamut kangerlugit pulaqattaarlugit qissiniarluta qanorluunniit ikkaluaraangata katersoriarlugit aasassanngortarlugit ima ilippoq aallerumaarpugut aagutsigit angerlaakkutsigit illup iluani panerseqqaariarlugit ullut pingasut missaat sisamat tassa kusanarnersiuinnarlugit tigusaqattaalertarpakka. Maannakkut siorna katersakka nunguguillutik nungupput. Ilaa avannamut nassiuttarlugillu tunniuttarlugillu namminerlu piginiarlugit. Taamatut suliaqaannarnissaq naatsorsuutigiviuk? Tassa isumaqarpunga taamatut ingerlaannarnissara siunissami, ammerisorujussuunikuuvunga sapigaqarnerma kingunerani, anersaartuutiluttariarama taakkununnga nuukkama. Misigisimavunga iluatsittorujussuullugu. Ilimanarpoq siunissami aallutiinnarnissaa aamma pikkoriffigereerakkit ingerlaannarusoqaanga. Tamatuma unnuk kulturisiarfinni periarfissaqarfigissinneqartarnersi qanigiviuk? Isumaqarpunga taama ittut amerlanerusariaqartut. Peqarpoq illoqarfimmi sanaluttartorpassuaqarpoq aamma ivikkallu, qissiallu, qalipatallu, illoqarfimmiunni peqarpoq, kajumikkaluarlutik periarfissaminnik ajornartorsiortut. Maani ataatsimik immaqa soorlu takorloorneqarsinnaavoq aappaagu taama ittut amerlanerit soorlu katersortarfimmiluunniit arlaat. Sakkutut sinerissamik nakkutilliisut umiarsuaat Triton aamma inuppassuarnit ornigarneqarpoq. Suliarigalugu meeqqakkalu suliffeqarfinni aneerujoortugut paasisassaarseeqattarujoorluta. Qanoq ippa? Alutornaqaaq. Nuannerpoq. Massakkut sakkutut angallaterujussuaniipputit Tritonimi, qanoq iviuk? Paasisassaqarnalaaqaaq, alutornarteqaqaaq. Sunaana paaserusuppigit? Assigiinngitsut amerlaqaat paasiniakkagut. Qanoq ingerlariaaseqarnersi. Qanoq sulinersi. Siornatigut sakkutut angallatitaaniinnarpit? Imatut pulaatarnikuuvugut kisianni imatut paasisassarsiukkaluarnata. Soorlu suna paasivigit? Atortorissaarutikkujuit assigiinngitsut. Aquttarfimmi arlariit amerlanermut. Imaat maskingeværikkujuit illuinnarsiutinik misilittagaqartarpit, misilippigit? Tulleriiaannarmik saneqqutiinnaratsigit silani illikujuusannarmik angimeerisassarsiornermik isiginnaaginnarparput misilinnagit. Sunami alutorinerpaaviuk? Aquttarfimmiit atortorissaarit assigiinngitsut kissassisorsuit assigisaallu. Qaataaq atortuut. Unnuk kulturisiarnermut qanoq isumaqarfigivigit? Nuanneqaaq. Alutornaqaaq isigassat amerlalaarnermut. Sumiippit? Nukissiorfimmi, rallymi, Lallaatimi, qanormaanna, Ammerivimmi, umiarsuarmilu. Sulisartut Højskolianilu. Nuannernerpaava? Immaqa maani umiarsuaq Ammerivillu. Ammerivimmi nersortut alutornarnermut. Taava maani takisassaqarnermik. Unnuk kulturisiorfimmi Qaqortumi sila anoreqarnani nuanneqimmat aqqusernup killigi illoqarfiulli qeqqani naneruuterpassualersorneqarsimanerat alutorineqartut ilagaat. Kulturnatti alipornaarujoori. Illoqarfiit qeqqa assut naleriitilersorsimavoq, qanoq ilii? Nuanneq, imaat sila isilaaraluarluni ikimasoq takilliisoorlu. Allaanngitsoq oqortoq taamatut. Nuannernermik ikimasorpassuit. Siornatigut taamaatillugu takunikuuiuk? Naa, takunikuunngilara taamaatillugu. Alutornaqaaq. Soorlu kulturisiorfimmi imaluunniit akilikinnerusariaqarpa? Taamatut isikkoqarneq. Ja, suugut nuannissagaluaqaaq, aneerneruminarnerissagaluarpoq immaqa aamma taamatut. Sunami alutorinerpaavigit illit unnuk manna? Alutornarneri immaqa manna naneritilersorsimariarama najeruminarluni suli allanik isinnginnatta takisaagit nuannarnavianngilaq.